Nangya ang te kebonologi jotono ang naibaika sabotamo butui borok no puito khlaiye borok no believe khlaiye ang nono alone khlairukha. Aboni bagui ang sak decision nakha sakno te sakni mansukma bai ani sakni langmano banchirnani nangnai tabugle. Nijini borokno belaino gobang faida rukha tei belaino soikha ang belaino ani laibo hard wngkha tei belaino ani bukha baikha tabukhe ani bagui ani sakni bagui bajanani time phai sokpaikha. Nung jesukmano buni bagui khlaidi nung jesukmano buni muskango himdi borok nono self istimal khlaio tei mungsa khlaiya. Abuk tei kebono ani langmo soimanniya tamo friends tamo ani family tamo ani jati tamo ani gusti ang tabuk kebono believe khlaimanliya. Tabukle time phaika je sakni bagui wansuknani sakni bagui samung tangnani o sungsarni tongmungno nung ongkhori nainani tabuk nung nini kapalno dos riwui nung mung saman glak nini kapalno nung se nini yago rombui naraknai.